Gasa iti biag. Narcisa, pudno ka di tinaidaron kanya. Ngaan niya, Papa? Nagkuyog kayo ka ni Darwin. Wan, Papa. Talaga sukir ka. Saan ka di ngayon bagat aliklikan tayo dyan lalaki? Papa, agayan ayat kami kini Darwin. Iso asaan ang mabalin aliklikak? Normal iti agayan ayat ti agkuyog. Diyak kahit na dyan Darwin na parakin ka. Hindi pa ila dahi tangay pagbagak ha? Gapo ka di? Tamakitagtagad lang ijay farm tayo, ti pamilyada, Papa? Naku namon. Diyak kayat at trabahador lang ti pagtinagam. Agmay-may sa ka nga uni ka iha. Iso kayat kung ay paikan ka tinamay. Agyaman aklangan, Papa. Ngamjak arapaapon day ta akinanam ay tibiyag. No ti ay ayata kan ipatpatag ko at tao, ti maisakripisyo. Ta kayo at trabahador dito'y farm. Danggan nyo ti ibagak. Makitak ti kinagagat kan kinapas na yung agtrabaho. Iso ang nagdesisyonak, anayunan ti tangdan nyo itangal daw. Awanan niya man na. Bunga ti kinagagat yun ay ta. Iso arumbang laang. Ama ipay kada kayo ti husto at ang danyo. Ngam, senyorita. Abangan no agrere ni Don Arnold Pau no maamuan na daytaw. Di yung pakadanagan ni Papa. Siyak ti makaamukan kwa na. Ay na. No daytoy lang ti paggapuan ti panagsubang yaw nga gama. Anusan me, nga oray saan ama na yun ti tangdan me. Amang ano si katimadaksan. Natangsit ni Papa. Katawa ti makabaal, amang tubngar iti kayat na. Ngam di yung pakadanagan kunakmanan. Siyak ti makaamo, kankwa na. Narcisa, amang ano isarsarak mo tibagim? Amang ano ungtan na kamanan ni Papam, gapoy tinaramid mo. Saan? Awan ti maaramidan ni Papa. Gaputan alpasan ana ibagak kadakiti trabahador, ama ingato ti sweldo yo. Siyak ti mo tanagan para ken ka, Narcisa. Relax, Darwin. Kan may saan ang mabalin abawian ni Papa, ti panangingatok iti tangdan yo. Gaputa amok adi na kayat amadadaal tinagan na. Huh? Wan, nangruna ita, taada plano na asumrak iti politiko. Plano na ti agtaray, kas mayor dito'y ili tayo. Sa bagay magkiti Katsapay ko ma, taan anosan nyo, ti kinaimot ni Papa. O Narcisa, ore kas dyan ni Don Arnolfo. Takkalatamat ti panagyaman may kankuhana. Gaputan awan. Awan mo ti pangalaan mi ti pagbiyagan mi. Gaputa tila ang farm yo, tinamnama mi a pangalaan iti kanin mi. Agan anos kayo laang. Dumtang to ti aldaw a makalungaw kayo. Sapay ko mga Narcisa. Kaputa jak kahit akas tila ang ti adda pa nagbiyak. Pinto nagasawa tanton. Namaminsan. Pampanunutek. No kasano nga agbabawi ka, gapiti ka sa saad mi ti biyag. Sika talaga. Saan to apulos ang mapasamak dayta? Gaputa ipatpatig ka. Kan may nakasagana ak nga agbyag iti simple. Basta si kati kadwak. Kandag iti agbalin to nga anak ta. Agyaman ak Narcisa. Agyaman ak unay. Talaga sukir da dyan Narcisa, Candida. Apay ka di manan, honey. Agasan, inayunan nakit din titangdan dagiti trabahador. Anya? Nagdesisyon nga iso. Di na inyo man nga umuna kanyak sakbay ngayon wayat na ti plano na. Gaputam mo na adi ka manugot no'y baga na dayta. Kandiya. Baybay amon, honey. Sana bali, narigat ti trabaho dagiti trabahador tayo. Bayam, tapno aywanan da na imbag ti farm. Ang lugi, Candida. Basit ti mabati aganan siya no kasta. Honey, baknang tayon. Ado ti kwarta tayon.
Isu nga ipay mo kumamat ti pagrebengan dagiti trabahador tayo. Talaga ka diya dinak-ikan ka no nga amam, Narcisa. Papa, anya ka di manan ti parikot yu? Kasangsang putyo laang. Ngam agong ungot kayo manan. Nagkapwa ki Jeffan. Ha? Ninayunam gayam titangdan dagiti trabahador. Apay nalalaing kan gamiti siya. Naturturay kan gamiti siya. Saan akasta, Papa? Nakitak no kasano ti karigat ti ubraan dagiti trabahador. Isu ani na yunak. Para kadakwada. Deserve damot dayjay, Papa. Dakkel ti malala daya. Umanay kumadayjayan. Saan, Papa? No padakkel a padakkel ti income ti farm. Rumbang laang ama ipangatong matitangdan dagiti agrigrigat nga agububra. Amo ka ni Manen Darwin ti pagpagapong. Iso ang nagdesisyon ka aseksika. Awan ti pakainaigan ni Darwin ditoy, Papa. Iso adiyo kumapabasulan dahi tao. Darwin, amo kasi ka tinangsugsog iti anak ko tapno ipangato na titangdan nyo at trabahador dito'y farm. Awan mo kiti dayta, Don Arnulfo. Ni Narcisa ti nagdisnudo amang nayo ni titangdan mi. Ama mo ka, Darwin. Amok agun-gun dawayam ti panagayat ti anak ko kan ka. Kampay di, inar mo, kaputay ayatem. Aging ka napasungbat mo. Ngam gayam, kwarta lang ti kayat mo. Saan na po no dayta, Don Arnulfo? Ay ayatek ni Narcisa. Kat nadalos ti rantakin ko, ana. Ha! Ulpod! Amok ti aday ti panunod mo. Hoy! Ibagakan ka. Sana siya ti arapa po pagtinagan ti kakaisuna nga anak ko. Amok ajak may karikada kayo, Don Arnulfo. Gaputan ako rapayak lang. Gamgapit tinasudya panagayat ko kini Narcisa. Aramidak ti amin. Tapno da pagtungpalan mi. Nagturod gamot na magibagay ti kasta. Pasensya kayo, Don Arnulfo. Ngam ulitak ti bagak. Agin inet kami kini Narcisa. Papa, Apay, naliday ka man. Kada paregot mo. awan, Papa. Ngam naupayak iti kastaunay. Anyat nakaupayam. Ibagak? Di kagilimad ka niya. Ibagam tapno may biro ka iti solusyon. Papa, naupayak. Kan maladengitanak iti naramid yo. Apan nang ibabawi iti nayon ti tangdan dagiti trabahador tayo. Aniya. Pasensya kayon, Papa. Ngam dayta ti pudno. Nadagsan ti riknak. Gapu iti inaramid yo. Apay, Papa. Masayangan kayo kadi. Iti itangdan tayo kadakwada. Manulaang mat dayta. Ita, masolusyonan nyo kadi dayta? Aniya. Kan maysa, nasakit unay tiriknak. Gapu iti ibagbagayo kini Darwin. Pinagbalin nyo matan ama ng gundaway ti kaayan ayat ko. Pudno, met. Kung gundawayan na ti panagayat mo kan ko na, nakirelasyon kan ka gapo iti kwarta. Kwarta na kalang. Papa, sipud nagayan ayat kami kini Darwin. Awan ti kwarta nga involve. Agdate kami man. Ngam isu ti agastos. Isu apang nga asiyo kuma, tadiyo unay tagibasitan ni Darwin. Kumusta ka, amigo? Ay gat na sayat lang, amigo. Nalagsakan. Yung kasalasan anan-anay tilagsak ko. Kaputawanan ti asawak akad kadwak. At datay kakaisuna nga unika iha, Romualdo. Amangan no kayat mo amamam mo. Uwan.
Malagip ko dyan putot mo. Mapintas si Diubing pelan. At sigurado ang nakarkara pimintas ita. Wala. At bayan, tayam ang bukakan ko na. Amigo, sa balyak man dito sa nitaan. Abay, patuluhin ka dito sumrag, iti politiko? Wen, ang magbuwa-duwa. Kasladya ka balan. Naroon na tagdadamo ka sumrag, iti dita aklas, iti ayayam. Ala, bayam amigo. Namnamam di tulong ko. Tapno sigurado ang mga baka. Anya ko mati pagnayang-ayang. Rugyang iti sanggunyang bayan. Tanarigat no diretsyo iti nangato asaan. Uwan, amigo. Mayat na ita kapanunutan. Agamanak. Kat namnamag titulong mo, amigo. Uwan, amigo. Amigo. Namnamag matitulong mo. Tapno makasiningad ko ti anak mo. Papa, no siyakla amay sa. Oray diyo kuman patuluyan ti panagngayangayo. Kasanggun niyang bayan dito'y ili tayo. Di na kontraan. Amanak, isanas ka na suportaran na. Ngang papa, awan mo't lang ti sirbina. No saan lang at ipanagserbiyo kadag iti umili, ti tarigagayo. No ti masweldoyo ti tarigagayo, no ti agpabak ng lang ti pampanunutan nyo. Uray saanan, papa. Ipamaysayo lang ti atensyon nyo iti farm tayo. Kan iti daduma a negosyo tayo. Diyak kayat na ita kay pagpagam. Noon niya ti kayat ko masurot. Awan, ti makatubngar. Anya? Ayun gayam, nagsarita kami ganitong Romualdo hindi kalman. Apay at di mo kanupagan ti awag na. Apay at di mo patgan ti awis na rumwar kayo, ha? Anya pa'y lang ti sirbina, amakisin naraka kankwana. Wan, agpakpakita iti motibo jay tao. Ngam awan apulos ti mariknak a panagayat kankwana. Isu nga idiretsyon, jak kayat dayjay a tao. Gapo ka di ka ni Darwin? Wan, papa. Nila ang Darwin ti agtagikwa iti puso kan panagayat ko. Isu a pasensya lang ni Don Romualdo. Kan maysa, lakayan ni Don Romualdo no maidilig kanya. Arig nan atatang ko jay tao. Diyak magustuhan na kitang ibagpagam. Diyak kayat ni maibabain. Isu nga daywam dayja a Darwin. Saan, papa? Saan ang mabalin nga adaywak jay taong ay ayatak iti kastaunay? Para makita. Kasano nga itan, amigo? Naksanggasat mat. Di ka nakastek as may sa kansilor dito ili tayo. Ay, ewan nga rod, amigo. Anya ti pampanunutin ita? May subli ka dito na alam mo takalagatad kanyak? Dahil tagarot ti parekot ko. Maluglog yung amin na negosyo. Nakapsut pa yung income ti farm ko. Amigo, saan mo ta mabalin na thank you amin dagiti inted ko ka? At napanunod ko ang solusyon. Numayat ka. Anya day ta? Saan ka di nga agayat ka iti anak ko? Noon niya ti ko nam ikalay samon. Amigo, ubing pahit anak mo. Gat posible mapasamak day ta. Sigurado hindi nakaya day jay. Di nakabala na to mga ti anak ko. Noon niya timbagat, iso ti masurot. Isungag sa gana ka, tagkasar kayo iti kabiitan a panawan. Kasarita kay tinalapat Darwin. Sabay ko takasarita nakmut iti nalapat. Don Arnolfo, adda ka di basol ko? Awan, nga madaba nagakitawakan ka. Anya day ta, Don Arnolfo? Saan lang naman minsan na kinasarita ka may papan iti relasyon nyo iti anak ko.
ngam di nakimpangan. Iso nga ita, ibaga nga adaywam ti anak ko. Pumanaw ka dito ili tayo. Anya? Sana mabalin to na Rolfo. Ay ayatag ni Narcisa. Kun mo isa, dito yun ti pangalalaan mi, ti pagbiyagan mi. Iso sana mabalin ti kayo mapasamak. Di ka matanagan tayo kan kay ti dakilagatad. Iso ti aramatem ang mga barwanan. Aramatem amang pasayat iti biyag mo. Saan? Saan ang magatadan tayat ko kin Narcisa? Iso presensya kayon. Padya ko manugot iti kayo. Sa balihat mo siya ti mapay. Patgam tigid daw ko. No, di mo kaya't nga dadake sa mapasamak iti pamilyam. Anya? Ado ti kwartak, Darwin. Kabalak abayadam ti biyagyo. Anya? Iso nga itamot lang. Naggunay kan. Pumanaw ka dito ili tayo. Ngam di mo gamdan ngayad tayo ti anak ko. Tano aramidam tayo ta. Laglagi pa nga amok amin dagiti kabagyam. Kenti si bubukil a pamilyam. Darwin, apay nga aramidam ti kastoy kanya. Pakawanan na ko man, Narcisa. Ay, etin ka. Amom day ta. Sikala ang tinayat ko. Inkarikilaban ko tinayat ta. Yung talaga jak kabagilan ti amam. Ngam Darwin. Nakurapayak lang. Midinto tabak ng ti amam. Katno pagandaran na ti kwartana. Awan ti kabagilak. Naulpit ni Papa. At dati na panunot ko, Darwin. Umadayo ta. Mapanta iti sa bali a lugar. Tapno saan ta nga agsina. Di dati pinanunod ko takos. Ngaramidan ta. Ngam nabilag ti amam. Amok auray di sa bala pagilyan ti papalanda. Masurutan na ta. Kan impang ta anak ti amam. Kan ti pamilyak. Iso pa kawarin na. Darwin. Ay edin ka unay-unay, Narcisa. Katsan ko nga inawat itid ti ama makwarta kanyang. Kaputasan na pulos sa magatadan ti panagayad ko kanya ka. Pangaasim, tadi kan umadayo. Day talaang tikid dawag kan ka. Awanan ti maaramidak, iti kayat ti amak, ama pasamak. Talaga nga iso ti matungpal. Ngam pangaasim tadi kan pumanpanaw. Umanayan para kanyak amakit kita ka. Diyak pa yung muno niya ti kasayatan nga ramidak, Narcisa. Ngambaya, panunuto ka na yung bangno niya taramidak. Papa, aging ka di ita? Kat pakibyangan nyo ti biyag ko? Awanan ti ado asaw. Agsagana ka kit ni tarumwar kayo ka ni Romualdo. Ikakan ba si tigaon mo? Bilyam, tayo ka pipintasan. Saan, Papa? Diyak kayat? Di mo ipusin ti pasensya. Pagpalam amin nga ibagak, no di mo kayat ani Darwin ti pagdas alak. Apay ka di ani Darwin manan ti ibagbagayo, Papa? Awan ti basol na kada kayo. Iso apa nga asiyo. Tadiyo ko mairamraman iti kalokwan nyo. Ibirbiro ko ti pagsayaatan. Iso atong palam ti kayat ko. Baknang ni Romualdo. Iso sigurado kadi kanto agbisin iti sidog na. Baknang no baknang. Ngam awan matla sirbi ti kinabaknang na. No awan ti ayat amariknakkan ko ana. Kaniya. Papa, ipagpagak kada kayo. Amangan no agbabawi kayon tumutlaang, iti kamaudyanan na. Mama, awanan. Nalpasan ti kalay sami kini Romualdo. Pakawanan na ko nga iha. No awan tinaaramita. Inalukoy ko ti amam adin ako man patuluyan. Ngam di nakipangag.
Sa bali tinagawatan mo. Tamangan ka no naggusto akin ni Romualdo. Nalabas ni Papa, Mama. Ngam ipasiguradok. Pagbabawyan na matlaang daytoy nga inaramid na. Malading itanak para kan ka iha. Ngam awan ti maaramidak. Diyak kabailan at ubngaran ti amam. Maawatan kayo, Mama. Nagsakit tirik na. Ado nga agpaiso dagiti bisita. Naragsak da adi maray iti kasarmi. Ngam di dalaam mo, analaos matiladingit ko. Iha. Itapay lang, kat mabagbagkalakon. Kasanon to iti masuungad nga aldaw. Anyan tulaangan ti pagpanagan mi. Hala, ikararag tayo asapay kumata maurnos ti panagdenayo kini Don Romualdo. Sapay kuma, iha. Awan pa ito sirserbi mababae. Sige, Romualdo. Adto'y pa iti may sa apingping ko. Ako maka amang tungpakan niya. Tinakban pagpungtutin, Narcisa. Napudot yulok. Kasta ka aka na yun. Apay ngamin nga inasawan hak. No saktan nak matlagayam. Dinadaal mo laang tibiyag ko. Di ka tungpain. No di nakimbabay ni tayo ti Pascal Alapanra. Amo mga special guest ti tao, ng kasjagid din tinarabid mo. Manulaang mat, ti mangkibin kanya. Hindi pa'y laang. Imbagakan ka, nga uray anya ti aramidam, diyak pulos maaramid dayta. Diyak mairusok ti mangkibin kan ka iti kaadwan. Anya. Masapul pa'y ka di nga ibagak manan? Aglablabas ka, Narcisa. Sikati aglablabas, Romualdo. Kat amok, agipulong kan tumanan iti amak. Kat siyak tumanan ti agbalin adakas. Apay at di mo kano kaya't apakitaan itinasaya at asawa, ha? Papa, anya pa'y ti kahit yung aramida. Tapno agbalinak anasaya at nga asawa. Asawa mo ni Romualdo. Rumbang lang asuportaram ti amin nga aramiden na. Aramidak amin akabaalak, Papa. Uray agtukyad matiriknak amang suporta kadag iti aramiden na. Ikagkagumahakmat ngam sa baalilat ta. Gaputa awan tiragsak kan ayat ko iti aramidak. Anya pa'y lang ti di mo pangayatan ka ni Romualdo. Nasayat mo tibiyag mo kan ko na. Mansyon ti balayo. Uray di kag trabaho. May pay na amin nakasapulam. Kasano ama sigurado yo? Anasaya at ti panagbiag ko iti sidong na, Papa. Amuyo ka di. Ti kaya rigak ti may sa abalod iti mansyon nga ipagbagayo, Papa. Talaga di mo kaya ti may suro. Uray bak nang tinaasawak. No sa anak matlaan naragsak. Awan serbi na dayta, Papa. Tawanan tinaglabas. Ngam awan tinagbaliwan ti relasyon mi. Anya. No ni Darwin tinakiasawaak. Sigurado asaan akas to'y tinagbanagak kita, Papa. Sigurado naragsakak kumaita. Nga uray mamirmiraot. Kaya't mo ka di ngagtrabaho ka, ha? No napudno nga ayat ti pagsasaritaan, awan na anyaman na kita. Love conquers all, Papa. Mamati ak itirayta. Anya.
sa anak anaragsak iti sidong ni Romualdo. Makita yu kadida ito'y pingping ko? Limit matipingping mo. Kas makita yu, kat aramid da ito'y ni Romualdo. Apat-pat ganyo unay amanugang. Ha? Awanan ti mailibak yu kanyak, Papa. Awanan ti mailimad yu kanyak. Gaputan na amakon ti amin. Iha. Diyak pulos impagaro. Adakal gayam ti inalala yu agatad kini Romualdo. Kat dayta ti makagapo. No apay nga impakalay sanak kan kwa na. Apay, Papa. Apay nga inaramid yu kanyak da ito'y. Arig nakat insukat nak iti kwarta. Pakaw ka na na kumaiha. Nakulapan ti panunod ko. Kaputawanan ti amo kapamuspusan. Saor kayo, Papa. Tilaang kayat yu tinasursurot. Tilaang bukod yu apagragsakan tinatumpay. Ngamday ta apagragsakan yu. Katipan nakapukaw kumati pagragsakak, Papa. Ragsak adyak to pulos marik na iti unos ti panagbiag ko. Pakawanan na kumaiha. Italang amamiris ko ti bidot ko. Awan ngagpaiso ti sirbi ti adu a kwarta. Nusan mo't lang nga naragsak ti agasawa. Agyamanak, no nakaamiris kayon, Papa. Day ta tinabayag nga inururay ko. Ti panang amihiris yo, iti bidot yo. Italang amamiris ko. Ngawan sirbi ti adu a kwarta. Nusan anaragsak ti panagden na ti agasawa. Awan serbi ti kinabak nang no awan ti kinaragsak iti nagpaetan dagiti agasawa. Papagayam, ditan tinagibusan ti maysapay apakasalitaan ditoy drama tayo. Gasa iti biyang. Isagsagot kada kayo ti Dance Ilocano YouTube channel. Agyaman kami iting kay Panang Tarabay.